Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студи Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕлахизы бонмӕ. Театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парады генералон репетици. Хорз фадат бынаты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынӕн. Республикон рынчындонмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг эндокринологтӕ. Фараст доклады, фараст хъайтары сӕрмагонд ӕхсары истори. Уӕлахизы бонмӕ нӕ телекомпани цӕттӕ кӕны сӕрмагонд проект. Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ президент Гаглойты Алан хайад райсдзӕн Мӕскуыйы бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Уӕрӕсейы Федерацимӕ йӕ балцы фӕлгӕтты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыдзӕн официалон фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ фарастӕм майы. Афтӕ ма нывӕзтмӕ гӕсгӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыдзӕн къорд кусӕгон фембӕлды. Президент Гаглойты Аланӕн Мӕскуыйы уӕд кусӕгон фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ ныхас цыд къорд актуалон фарстыл, уыдон нымӕцы дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ ӕмӕ дарддӕры ӕмгуыстад. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд социалон-экономикон фадыджы иумиаг проекттӕ реализаци ӕмӕ бафысгӕ бадзырдтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, Уӕрӕсейы ӕппынӕдзух хъусдард нӕ бӕстӕмӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Кириенкойӕн йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ кадджын бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Уӕлахизы бон ныридӕгӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Абон та театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парады генералон репетици. Ӕфсӕддонты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 101 азы цы хӕсты цытӕн ӕфсӕддон парады генералон репетици. Парад исдзӕн хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат. Уӕлдӕр сӕйраг командӕгӕнӕг президент Гаглойты Алан Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы хайад райсдзӕн Уӕлахизы парады. Абон хъахъхъӕнынады министр, инӕлар-лейтенант Юрий Равицкий къухдариуӕгадӕй парадон дӕлхӕйттӕ бакуыстой цытджын рацыды финалон хӕйттӕ рараст кӕныныл. Флагом Российской Федерации возглавляет гвардии капитан Захар Гарский. Флаг несет гвардии лейтенант Иван Балуев. Генералон репетицийы хайад райстой республикӕйы ӕппӕт тыхон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты ӕфсӕддонтӕ, Хуссар Ирыстоны уӕвӕг цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр парад сӕ рацыдӕй фӕаивдӕр кодтой кадетон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Фарастӕм ма республикӕйы цӕрджытӕ фендзысты ӕфсӕддон техникӕйы рацыд дӕр. Реактивная система залпового огня «Град» вооруженных сил. Система залпового огня ПМ-21 «Град» предназначена для поражения открытой и укрытой живой силы. Фӕндзӕм майӕ дуадӕсӕм майы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ фӕтыхджындӕр кӕныны нысан у Уӕлахизы бон банысан кӕныны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ сӕ ауадзыны рӕстӕджы ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕнын, фӕткхалӕн цаутӕ ма ӕруадзын ӕмӕ ӕрцӕугӕ инцидентты фӕдыл афоныл ӕмбӕлон мадзӕлттӕ райсын. Банысангонд рӕстӕджы фӕткмӕ сӕ хъус дардзысты мидхъуыддӕгты органты ӕппӕт тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ. Уыдон нымӕцы милицийы территориалон органтӕ, патрулон постон службӕ, фӕндагон змӕлдмӕ хъусдарыны фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы управлени, фадыгон милиционертӕ ӕмӕ ӕндӕр службӕтӕ. Ӕмбӕлон басгӕрсты фӕстӕ объекттӕ ӕмӕ территоритӕ хъахъхъӕндзысты милицийы кусджытӕ. Мидхъуыддӕгты министрад бӕрӕгбонон мадзӕлтты ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ сты. Развӕлгъау рахызтысты фӕтыхджындӕр куысты режиммӕ. Сапертӕ басгарджысты объекттӕ ӕмӕ территоритӕ. Фӕндагон инспектортӕ дӕр кусджысты фӕтыхджындӕргонд режимыл. Фӕндӕгтыл фӕфылдӕр патрулон экипажтӕ ӕмӕ сгарджысты машинӕтӕ, автотранспорт. Горӕты уынгты дӕр фистӕг патрултӕ кусджысты ӕмӕ уыдон дӕр кӕсджысты ӕхсӕнадон фӕткмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, цӕмӕй республикӕйы фӕндӕгтыл бӕрӕг фӕфылдӕр кӕной фӕндагон постон службӕйы нарядты нымӕц, фӕфылдӕр патрулты нымӕц дӕр. Шофырты хсӕн уагъд цӕуа ӕмбарынгӕнӕн куыст фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Горӕты къорд уынгыл та бӕрӕгбонты транспортӕн цӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Бынаты хӕрзгъӕд медицинон ӕххуыс райсын ахӕм фадат фӕзынд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Республикон рынчындонмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг фӕлтӕрд специалисттӕ ӕмӕ сгарынц сӕкӕрниз ӕмӕ эндокринологиимӕ баст рынчынты. Уыдон ма уадзынц консультацитӕ дӕр ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынц бынӕттон дохтырты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Эндокринологийӕ фыццаг ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференцийы фӕлгӕтты республикон бирӕпрофилон медицинон центры уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕхимӕ райстой бынӕттон пациентты. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ацы хъуыддаг уникалон фадат у республикӕйӕн ӕддӕмӕ нӕ ацӕугӕйӕ Уӕрӕсейы Федерацийы раззагон эндокринологтӕй консультацитӕ райсын. Ӕрхонгӕ специалистты хсӕн сты медицинон зонӕдты доктор, профессор Мкртумян Ашот ӕмӕ медицинон зонӕдты доктор, доцент нейроэндокринологийы фадыджы бирӕ азты фӕлтӕрддзинадимӕ специалист Ирена Иловская. Мы консультируем сложных пациентов, но в основном это пациенты с заболеваниями щитовидной железы, что неудивительно, потому что это одно из наиболее распространенных заболеваний. Есть пациенты с опухолями гипофиза, потому что это редкие заболевания. И, конечно, очень часто требуется именно экспертный взгляд. Пациенттӕ се ппӕт дӕр развӕлгъау рацыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрст. Ацы хъуыддаг уӕрӕсейаг дохтыртӕн фадат радта оперативонӕй диагноз сӕвӕрын ӕмӕ ӕмбӕлон хостӕ снысан кӕнын. Ӕххуысы фӕдыл чи бахатыд, уыдон сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ тыхсынц сӕкӕрнизӕй ӕмӕ эндокринологиимӕ баст низтӕй. Басгӕрст чи рцыд, уыцы пациентты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕн хъӕуы операци скӕнын. Кого-то направили на оперативное вмешательство, кому-то назначили до обследования. Какая-то пациентка, наоборот, пришла, сказала, что ей рекомендовали нейрохирургическое удаление опухоли гипофиза, а мы сказали, что нет, в ее случае это не показано. То есть здесь на самом деле всегда очень интересно проводить вот такой консультативный прием совместный и решать какие-то сложные такие задачи, которые, может быть, иногда на противоречивых данных построены. Ӕдӕппӕтӕй басгӕрст ӕрцыдысты 15 адӕймаджы, кӕцыты раздӕр равзӕрстой республикон бирӕпрофилон медицинон центры эндокринологийы хайады специалисттӕ. 4-5 мая проходил отбор больных на консультации специалистам. Участвовало где-то около 50 пациентов, которых мы осмотрели, опросили, проконсультировали. Из них мы выявили где-то 15 больных, которым необходимо более тщательное обследование, консультация таких высококвалифицированных специалистов. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕрмӕст пациенттӕн консультацитӕ нӕ ауагътой, фӕлӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ активонӕй зонгӕ кодтой бынӕттон дохтырты дӕр, иумӕ ӕвзӕрстой клиникон цаутӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой диагностикӕйы ӕмӕ терапияйы ныры рӕстӕджы цы ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдӕттыл. Конечно же, необходимо сказать о том, что приезд таких ученых, докторов с таким огромным стажем и профессионализмом, он необходим для наших коллег, для всех нас, потому что мы берем у них опыт, и они учат нас многому. А, как говорится, врач всегда должен учиться. Тыбылты Белла ис ахӕм пациентты нымӕцы, кӕцытӕн рафыстой хос кӕныны лӕмбынӕг нывӕзт, ӕмӕ ныр йӕ бон у, йӕ уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй ныфс ӕвӕрын. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, сӕ консультацитӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Операци кӕнынмӕ кӕй нӕ бахъуыд, уый дӕр сыстари аргъ у. Уый хатт мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр бацархайдта, куыстыл мӕнӕн ӕркодта мӕнӕ ацы дохтыртӕ. Ноджыдӕр ма иу адӕймагӕн Гаглойты Каринӕйӕн, кӕцы 30 азӕй фылдӕр рӕстӕджы тыхсы сӕкӕрнизӕй, рафыст ӕрцыдысты ӕмбӕлон хостӕ. Ӕмӕ йын ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн йӕ низмӕ лӕмбынӕгдӕр хъусдард аздахынӕн ӕмӕ йӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Очень довольна приемом врачей. Большое им спасибо, что приехали, проконсультировали. Назначение сделали и передадут сейчас в отделение, и меня вызовут, я их перепишу к себе. Дали надежду, что будет все хорошо. И большое им опять-таки спасибо. Ацы куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сфидаргонд ӕрцыд дарддӕры дистанцион ӕххуыс кӕныны системӕ. Уӕрӕсейаг коллегӕтӕ хуссарирыстойнаг дохтыртӕн уадздзысты консультацитӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзысты зын уавӕрты уӕвӕг пациенттӕн хос кӕныны хъуыддаджы. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Нырыккон медицинӕйы иууыл карздӕр домӕнтӕ уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой абоны конференцийы хайадисджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмгуыстад хорзырдӕм бандавдзӕн куыд эндокринологийы хайады архайдыл, афтӕ иумиагӕй нӕ республикӕйы медицинӕйы къабазы райрӕзтыл дӕр. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Медицинӕйы сферӕйы ахсджиаг цау нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд фыццаг ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон эндокринологион конференци. Паддзахадон университеты актон залы ӕрӕмбырд сты ӕрмӕст эндокринологтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дохтыртӕ дӕр. Гормонтӕ ӕндавынц алцӕуыл дӕр, уымӕ гӕсгӕ абон нӕ республикӕйы дохтыртӕ ӕрбаиу сты, цӕмӕй низтӕн хос кӕной системонӕй. Конференцийы рӕстӕджы сӕйраг хъусдард аздӕхтой сӕкӕры низтӕм ӕмӕ хос кӕныны ног протоколтӕм. Специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, ацы конференци хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ республикӕйы медицинӕйы ног стандарттӕн. Уӕрӕсейаг бӕрзонд квалификацийы дохтыртӕ ӕмӕ медицинӕйы ног стандартты фӕдыл ӕрдзурын. Конференци уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй уазджытӕн ӕгас цу загъта хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Уый ма сын загъта ӕнтыстджын куысты ӕмӕ ног зонындзинӕдты фӕндиӕгтӕ дӕр. Позвольте мне поприветствовать всех вас от имени президента Республики Южная Осетия Гаглоева Алана Эдуардовича. Как вы все знаете, он находится в рабочей командировке в городе Москве по приглашению Владимира Владимировича Путина. Он посетит Парад Победы 9 мая. И мне поручено вас поприветствовать, пожелать плодотворной конференции. Надеемся, что она будет очень познавательная. Тот опыт, который накоплен годами у наших уважаемых гостей, он будет передан нашим врачам. Конференцийы хайадисджытӕн ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ загъта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан дӕр ӕмӕ банысан кодта зонады ӕмӕ практикӕйы интеграцийы нысаниуӕг. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, рад вас приветствовать на первой международной конференции эндокринологической, которая объединяет ученых, ведущих специалистов и практикующих врачей. Эндокринология сегодня одно из ключевых направлений здравоохранения. Рост распространенности сахарного диабета, других эндокринных заболеваний требует от нас новых подходов, научного поиска, а также тесного международного сотрудничества с ведущими специалистами зарубежных стран. Выражаю надежду, что конференция будет полезна, будет интересные дискуссии, которые пойдут на пользу в целом нашему здравоохранению. Сӕрмагонд хъусдард йӕхимӕ аздӕхта кадджын уазӕг, профессор, Уӕрӕсейы медицинӕйы университеты Семашкойы номыл клиникон медицинӕйы эндокринологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Мкртумян Ашот Мусаилы фырты доклад. Уый банысан кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры эндокринологийы хайады куыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл конд кӕй цӕуы, уый. Ехали мы к вам, я восхищен красотой, природой и даже, пусть небольшим, но таким уютным городом. То, конечно, такого количества эндокринологов нет в Южной Осетии, но, однако, коллеги, вероятнее всего, здесь и терапевты, здесь и кардиологи, здесь и гастроэнтерологи, здесь и неврологи. И это прекрасно, потому что действительно эндокринология объединяет все эти специальности. Я надеюсь, что наши выступления тронут вас всех, независимо от своей избранной узкой специальности. Конференцийы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты нырыккон медицинӕйы иууыл карздӕр домӕнты фӕдыл темӕтӕ. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕрмӕст теорийы нӕ, фӕлӕ ма клиникон суагъӕты фӕдыл дӕр. Темӕтӕ актуалон кӕй сты, уый бабӕлвырдгонд ӕрцыд конференцийӕн ӕхсӕнадӕмон статус лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн дӕр. Докладтӕ бакастысты куыд уӕрӕсейаг, афтӕ хуссар-ирыстойнаг расаггонддӕр эндокринологтӕ. Конференци уагъд цыд цалдӕр сахаты ӕмӕ ацы рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой, ныры рӕстӕджы актуалон чи сты, ахӕм темӕты фӕдыл. Куыд зӕгъӕм, сӕкӕрнизы ныхмӕ тох кӕнын, метаболизмы низтӕн хос кӕнынӕн физикон архайды нысаниуӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Конференцийы куыст адарддӕргонд ӕрцыд активон дискусситы хуызы. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын фадат ратдзӕн республикӕйы эндокринологион службӕйы куыст ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Бязырты Стелла, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Осетины на Донбассе хӕст журналисты цӕстӕнгасӕй. Кинофильмы руаджы не мбӕстӕгтӕн фадат уыд Ирыстоны хъайтар фыртты удуӕлдай тох фенынӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радон хатт ӕвдисӕн уыдысты нӕ лӕппуты хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинадӕн хӕсты быдыры. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ фильм стыр ахъаз фӕуыдзӕн историон рӕстдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн. Цхинвалы кинотеатр Чермен-ы ӕвдыст ӕрцыд документалон киноныв Осетины на Донбассе. Фенӕн дзы ис хӕстон архӕйдтыты реалон кадртӕ. Сӕйраг хъайтартӕ дзы сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй Сӕрмӕты батальоны скондмӕ чи хауы, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Кинонывы автор у журналист Павел Кукушкин, телеканал Russia Today-йӕ. Уый йӕхӕдӕг дӕр уыд залы. Ардӕм ӕрбацыдысты куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр. Павел куыд банысан кодта, афтӕмӕй Осетины на Донбассе ӕрмӕст кинолента нӕу, фӕлӕ у ирон адӕмы хъӕбатырдзинады ӕвдисӕн. Осетинский штурмовой батальон, который в составе дикой дивизии Донбасса воюет сейчас, защищая мирных людей Донбасса. И там огромное количество ребят, которые ваших соотечественников из Южной Осетии, из Северной Осетии, которые восприняли ту угрозу, ту трагедию, которая происходит на Донбассе, когда вооруженные силы Украины подняли оружие против собственного народа только за то, что они говорят на русском языке, и отнеслись к этим страданиям людей как к своим и пришли им на помощь. Киноныв ӕвдисы ирон бархионты хъӕбатыр сгуыхтдзинӕдтӕ, сӕ лӕгдзинад ӕмӕ удуӕлдай архайд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Мы, несмотря на то, что говорим на разных языках, мы один народ. У нас общая история, общая богатая история. И мы не делим людей на национальности. Да, мы относимся с уважением и почитанием к культурным проявлениям, к языкам и так далее. Но когда приходит беда, эта беда считается общей. Кинонывы стыр цымыдис сывзӕрын кодта адӕммӕ, чи йӕм бакаст, уыдон банысан кодтой, цы цаутӕ равдыстой, уыдоны ӕцӕгдзинад ӕмӕ кинонывы эмоционалон арфдзинад. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы кинонывы ӕвдисы нӕ лӕппуты хъӕбатыр удыхъӕд. Очень приятно, что он сам приехал к нам. Приехали также наши ребята из зоны спецвоенной операции. И что хочется сказать, смотря этот фильм, смотря вот эти реальные кадры, где наши ребята воюют и воюют очень-очень отважно и смело, хочется сказать только одно. Наши ребята самые лучшие, самые смелые. И еще радует то, что сегодня в зале очень много молодежи. Это ученики, старшеклассники, которые смотрят этот фильм. И что это дает? Патриотизм. Кинонывӕн йӕ нысан у ирон хӕстонты рӕстдзинад хъахъхъӕнгӕйӕ цы уды тых ӕмӕ иудзинад ӕвдисынц, уый зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Афтӕ ма равдыст ноджы иу хатт дӕр мысын кӕны йӕ идеалтӕ хъахъхъӕнынмӕ цы хъӕбатыртӕ слӕууыдысты, уыдоны лӕгдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинад. Автор ныфс бавӕрдта киноныв рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ ӕмӕ историйы рӕстдзинад бахъахъхъӕнынмӕ йӕ хайбавӕрд кӕй бахӕсдзӕн, уымӕй. Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Фараст доклады фараст хъайтары сӕрмагонд ӕхсары истори. Уӕлахизы бонмӕ йӕхи бындурынӕй бацӕттӕ кодта нӕ телеуынынад дӕр. Проекты сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры цӕстӕнгасӕй хӕсты уӕззау азтӕ равдисын. Алӕвӕрд бацӕттӕ кӕныныл ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уый фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уынауацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Фараст хайадисӕджы фараст хъысмӕты ӕмӕ иу стыр уӕлахиз нӕ телеканалы уагъд цӕуы проект, кӕцы ӕрымныхгонд ӕрцыд фарастӕм майы бӕрӕгбонмӕ. Йӕ хайадисджытӕ систы Хуссар Ирыстоны скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой докладтӕ се мзӕххонтӕ, Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытыл, кӕцыты нӕмттӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстон хӕсты историйы. Бацӕттӕ кодтон Плиты Иссӕйы номыл информаци, баххуыс мын кодта мӕ бабушка. Срӕдыдтытӕ уыдон мӕ сраст кодта. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди ахӕм хъайтары тыххӕй бацӕттӕ кӕнын темӕ. Хайадисджыты нымӕц ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд. Фараст ахуыргӕнинаджы сты фарастӕм мӕй удгас символ. Уыдонӕй алчидӕр цы доклад бацӕттӕ кодта, уый ӕрмӕст хуымӕтӕг ӕрмӕг нӕу, фӕлӕ ма архивты бирӕ рӕстӕг арвитыны фӕстиуӕг дӕр. Проекты нысан у ныры дуджы ӕнахъомты цӕстӕнгасӕй хӕст равдисын. Хицӕн хъайтарты хъысмӕттыл дзургӕйӕ сывӕллӕттӕ радӕттой нӕ адӕмы иумиаг хъӕбатырдзинад. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты мын у мӕ темӕ. Мӕ доклады сӕрмагондӕй рахицӕн кодтон, хӕст куыд байдыдта, уый мӕ хъайтарты тыххӕй разырдтон. Уазджыты хсӕн сты парламенты депутаттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, историктӕ. Уыдон банысан кодтой, ахӕм проекттӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты, уый. Сӕ нысан у, цӕмӕй нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕной, Хуссар Ирыстоны хъайтартӕ ӕппӕт фронтты дӕр кӕй хӕцыдысты, Кавказ бахъахъхъӕнынӕй суанг Берлины сисыны онг дӕр. Мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр хайадисджытӕн сӕрмагондӕй ацы проект чидӕриддӕр базыдта кодта, уыдонӕн. Батрадз у Юля. Стыр бузныг ын, абон нын ошо кӕй фенын кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр саджы проект, мӕнӕ Бела куыд загъта, Россаг уӕхӕн проекттӕ нӕ хъӕуы фылдӕр, сӕмӕ ноджы адӕм фылдӕр уынуй. Мӕнӕ ӕрбамбӕлгӕ махсӕн горӕттӕ бон кӕрдтон. Уыдон ноджы адӕм фылдӕр ӕнкъарой. Фараст доклады сты фараст хъайтары сӕрмагонд ӕхсары историтӕ. Проекты хайадисджытӕй алчидӕр бӕрнон ахаст равдыста доклад бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уыдон се ппӕт дӕр паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хуриты Батрадз схорзӕхджын кодта грамотатӕй. Ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззадысты ахуыргӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ проектмӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы ӕххуыс кодтой сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Нӕ республикӕйы ацы бӕрӕгбон нымад цӕуы иуыл сӕйрагдӕртӕй сӕ иуыл, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм стыр аргъ бафыстой ацы уӕлахизы тыххӕй. Ирон хӕстонтӕ хъайтардзинад ӕвдыстой тохы быдыры. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр хай баззадысты уым. Сӕ рухс ном ма ферох кӕнӕм, уымӕн сӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ зонӕм, кӕй фӕрцы сӕрӕн абон сабыр арвы бын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын проекты хайадисджытӕн, афтӕ дзӕбӕх сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой, чи сӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн. Телепроект Кавказӕй Берлины онг эфиры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонтӕ. Уый у хъуыдыкӕнынады марафоны райдиан, ноджыдӕр ма иу фадат, сабыр арвы бын цӕрыны фадат нын чи балӕвар кодта, уыдонӕн бузныг зӕгъынӕн. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлахизы бонмӕ сӕхи бындуронӕй бацӕттӕ кодтой ӕртыккаг скъолайы дӕр. Хъайтартӕ нӕмттӕ сӕнусон кӕнын ӕмӕ сын сӕ хъӕбатырдзинад фӕлтӕртӕм адӕттыны нысанӕн ам уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой ацы боны егъау нысаниуӕгыл. Ахуырдзаутӕ бакастысты докладтӕ хӕсты цаутыл. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Ӕртыккӕгӕм скъолайы Уӕлахизы боны цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал, кӕцы бацӕттӕ кодтой ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнӕг Анжела Давитянимӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты быдыры чи тох кодта, уыцы хъайтарты нӕмттӕ снусон кӕныны ӕмӕ сын сӕ хъӕбатырдзинады дӕнцӕг фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ адӕттыны нысанӕн. Скъоладзаутӕ ӕрдзырдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цауты тыххӕй. Великая Отечественная война. Сколько жизни она унесла, сколько несчастья принесла советскому народу. Путь к победе был очень долгим. Уӕлахизы бон у нӕ фыдӕлты хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсардзинад чи ӕвдисы, ахӕм ахсджиаг цау. Хӕст бирӕ адӕмы цард ахаста. Зын уыд хӕстонӕн, фӕлӕ уыдон цардысты ныфсӕй, хӕдзар йӕм чи ӕнхъӕлмӕ каст ӕмӕ йӕ ӕрыздӕхтыл чи ууӕндыд, уыдоныл хъуыдытӕй. Ӕфсӕддонтӕ сӕ шинелты дардтой сӕ уарзондӕр адӕмы къамтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты горӕты ветеранты советы минӕвӕрттӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загътой организатортӕн. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ истори бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыдонӕн кад кӕнынӕн. Я счастлива, что такие дети растут у нас. Прекрасные. Знаете, мне кажется, что они проникли в стихотворение и в текст вот этих песен и так далее, и так далее. И они будут прекрасными детьми для нашего общества. Они будущие патриоты нашей Родины. Ацы датӕйӕн ис сӕрмагонд нысаниуӕг алы фӕлтӕртӕн дӕр ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕм скъоладзаутӕ ӕрбангом кӕнын ахсы сӕйраг нысаниуӕг национ ӕууӕлтӕ ӕмӕ историйӕн аргъ кӕныны хъуыддаджы. Цоциты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы иунӕг хъӕу дӕр нӕ баззад хӕстӕппӕрцаг фӕд кӕм нӕ ныууагъта. Къостайы хъӕуы фӕсивӕд дӕр йӕ хайбавӕрд бахаста Уӕлахизы бонмӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл хъӕуы абон цытджын ӕгъдауӕй байгом цырт. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕр бӕрӕгбонон программӕйӕ. Ӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Къостайыхъӕуы уагъд ӕрцыд ног цалцӕггонд мемориалон цырт байгом кӕныны цытджын церемони. Хайад дзы райстой хъӕуы цӕрджытӕ, скъоладзаутӕ, республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмӕ ссардтой хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой цыртыл. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта абоны цауы нысаниуӕг. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын Уӕрӕсейы президент Владимир Владимирович Путинӕн, кӕцы нын балӕггад кодта мӕ рахицӕн кодта Хуыцауы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй мӕ районы памятниктӕ ссыдаиккой реставрацигонд. Ноджы ма мӕ фӕнды бузныг зӕгъын Ирыстоны президент. Гаглойты Алан Эдуардовичӕн йӕ къухбавӕрд цы кӕй саскъуыдта уидӕг тыххӕй. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хъуыддӕгты фӕдыл рӕстӕгмӕйӕ уӕнгджын Денис Федоров бузныджы ныхӕстӕ загъта цырты сцалцӕг кӕныны ӕмӕ мадзал сорганизаци кӕныны хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. За многие годы работы за границей я обратил внимание, что ряд стран хотели бы, конечно, стереть из памяти людей тот подвиг, который совершили наши с вами предки, тот подвиг, который они хотят полностью уничтожить из человеческой истории. И сегодняшнее мероприятие, которое мы здесь проводим, это очень-очень важный вклад, чтобы мы помнили то, что сделали наши предки ради мирной жизни. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта цырт сӕндидзын кӕныны фӕдыл куыстыты хай чи иста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ацы цырт у нысаниуӕгджын объекттӕй сӕ иу, банысан кодта уый. И в дождь, и в слякоть, и в любую непогоду здесь шла работа. И мне кажется, каждый сегодня видит, с каким уважением памяти предков те местные жители, которые здесь работали, отреставрировали памятник. Здесь работал Бигулаев Олег со своей командой. Получить средства – это одно, за что мы, конечно же, говорим огромное спасибо президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Но совсем другой момент, с каким уважением сделан памятник. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты размӕ хӕстӕм стыр хӕсджын. Абоны бон у сӕ хъӕбатырдзинады хатдзӕг, банысан кодта Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йын Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ уӕлдай ӕввахсдӕр. Йӕ дыууӕ дада дӕр уыдысты Къостайы хъӕуӕй ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр хӕцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Мы сегодня все говорим слова благодарности Владимиру Владимировичу Путину. Но хочу отметить еще одного выдающегося политика Сергея Владимировича Кириенко. Благодаря этому политику сегодня масштабно в городе Цхинвал и по всей республике восстанавливаются наши памятники. Мадзал адарддӕр кодтой скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой хӕстон азты зарджытӕ. Даже не вздрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечной славой мгновенная смерть. Абон ма Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй байгом Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты ӕмӕ хъайтарты номыл хӕстон кады музей дӕр. Я впервые нахожусь в такой стране, где люди так свято чтят свои традиции и помнят своих героев. Огромное спасибо за такой теплый и гостеприимный прием. Музейы иу сисӕй ӕмырӕй кӕсынц хӕсты быдыры хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон хуызистытӕ, иннӕ сисӕй та уӕлахизимӕ чи ӕрыздӕхт, уыцы хъайтарты хуызистытӕ. Ам ма равӕрд ӕрцыдысты сӕ бинонтӕм кӕй фыстой, уыцы фыстӕджытӕ ӕмӕ сӕ сӕрмагонд дзаумӕттӕ, кӕцытӕ азты цыдимӕ систы зынаргъ экспонаттӕ. Мадзалы чи раныхас кодта, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахуырадон уагдӕтты хӕстон кады музейтӕ саразынӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис фӕсивӕды патриотон хъомылады. Нӕ сӕртӕй сын ныллӕг кувӕм ашы хъайтартӕ, мӕнӕ ам чидӕриддӕр ис ашы нывты мидӕг. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты, кӕдон нын нӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕдтой, сӕрибардзинадыл тох кодтой, шы хъуыддагыл тох кодтой, уый не зӕгъын, афтӕ хъуамӕ хӕссӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ме хӕссӕм. Ушы хъуыды кӕсы, мах хӕссӕм, уымӕн ӕмӕ уый бирӕ хабӕрттӕ рабӕрӕг уыдис, куыд нӕуӕзӕм азты хӕсты хабӕртты, куыд стӕм азы хӕсты хабӕрттӕ, ӕмӕ ныр та сӕ сӕрмагонд хӕстон операци сӕвӕ уым. Цырд цалцӕггонд ӕрцыд ӕмӕ хӕстон кады музей дӕр арӕзт ӕрцыд программӕ фӕуӕлахиз стӕм иумӕйы фӕлгӕтты Уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонд фӕлтӕрты мысынад ӕмӕ президентон грантты фонды ӕххуысӕй. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъды абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.